Minat nikah ke kita ya Pak. Jadi mau di panduannya. Jadi bapak dekat lama gitu. Jadi mana kontan A? Ya, dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya ya. Nur Julianti binti Bapak Hidayat dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Bismillahirrahmanirrahim. Ananda Arjo Samudra, Bapak nikahkan dan kawinkan engkau kepada anak kandung saya bernama Nur Julianti dengan mas kawin berupa emas 2 gram dan alat sholat dibayar tunai. Saya terima nikahnya Nur Julianti bin Bapak Hidayat dengan mas kawin alat perangkat sholat dan emas 2 gram dibayar tunai. Alhamdulillahirobbilalamin. Ustaz mana Ustaz? Ini semua enggak kan? Apa? Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin rasulillah ya amin amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbana alhamdulillah Allahumma halli kama nabla Muhammad wa ali bainahuma kama labda nabiyuna Ibrahim wa lisara wa ali bainahuma kama labda nabiyuna Muhammad sallallahu wa huwa barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakum khair barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakum khair barakallahu laka wa baraka alaika. Sok kudu aneh banget. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, ketik. Bismillahirrahmanirrahim. Neng Nunur Julianti. Neng Nur Julianti. Bojo AA. Mayar mas kawin. Umang rupi. Alat sholat. Sareng emas 2 gram. Jangan nyangakeun. Nangki.